Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini, Ana akan menceritakan sebuah kisah Islami tentang wafatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam 2 hari. Sebelum wafat, pada hari Sabtu atau Ahad, Nabi merasakan badannya agak ringan. Maka dengan dipapah 2 orang laki-laki, beliau keluar rumah untuk mendirikan salat zuhur. Pada saat itu, Abu Bakar sedang mengimami orang-orang. Maka ketika Abu Bakar mengetahui kedatangan beliau, ia beranjak untuk mundur ke belakang. Namun, beliau memberi isyarat kepada Abu Bakar agar dia tidak usah mundur. Beliau bersabda, "Dudukan aku di samping Abu Bakar." Maka keduanya mendudukkan beliau di samping kiri Abu Bakar. Lalu Abu Bakar salat mengikuti salat beliau dan mengeraskan bacaan takbir agar didengar orang-orang. Sehari sebelum wafat atau pada hari Ahad, Nabi memerdekakan para pembantu laki-lakinya, menyedekahkan 7 dinar harta beliau yang masih tersisa, dan memberikan senjata milik beliau kepada kaum muslimin. Pada malam sebelumnya, Aisyah meminjam minyak lampu dari pembantu perempuannya. Sementara baju besi beliau digadaikan kepada seorang Yahudi seharga 30 syak gandum. Hari terakhir dari kehidupan Rasulullah, Anas bin Malik meriwayatkan bahwa tatkala kaum muslimin sedang melaksanakan sholat subuh pada hari Senin yang diimami oleh Abu Bakar, Rasulullah tidak menampakkan diri kepada mereka. Beliau hanya menyingkap tabir kamar Aisyah dan memandangi mereka yang sedang berbaris dalam barisan sholat. Kemudian beliau tersenyum. Abu Bakar mundur ke belakang hendak berdiri sejajar dengan Syaf karena dia mengira Rasulullah akan keluar untuk sholat dan menjadi imam. Anas menuturkan kaum muslimin bermaksud hendak menghentikan sholat karena merasa gembira terhadap keadaan beliau. Namun, beliau memberi isyarat dengan tangan agar mereka menyelesaikan sholat. Kemudian, beliau masuk bilik dan menurunkan tabir. Setelah itu, Rasulullah tidak mendapatkan waktu sholat berikutnya. Waktu duha semakin beranjak. Nabi memanggil putrinya Fathimah. Lalu beliau membisikkan sesuatu kepadanya hingga dia menangis. Kemudian beliau mendoakan Fathimah. Setelah itu, beliau membisikkan sesuatu kepadanya hingga dia tersenyum. Dalam kesempatan lain, kami menanyakan kejadian ini kepada Fathimah. Dia menjawab, "Nabi membisiki aku bahwa beliau akan meninggal dunia, lalu aku pun menangis. Kemudian beliau membisiki aku lagi berisi kabar gembira bahwa akulah anggota keluarga beliau yang pertama kali akan menyusul beliau, maka aku pun tersenyum." Nabi juga mengabarkan kepada Fathimah bahwa dia adalah pemimpin para wanita semesta alam. Fathimah bisa melihat penderitaan yang amat berat pada diri Rasulullah, maka dia berkata, "Alangkah menderitanya engkau, wahai ayah." Beliau menjawab, "Tidak ada penderitaan atas ayahmu setelah hari ini." Kemudian beliau memanggil Hasan dan Husain, lalu memeluk keduanya dan memberikan nasihat yang baik. Beliau juga memanggil para istri beliau, memberi nasihat dan peringatan kepada mereka. Rasa sakit beliau semakin bertambah berat, ditambah lagi pengaruh racun yang dibubuhkan ke dalam daging oleh wanita Yahudi yang beliau makan sewaktu di Khaybar, hingga beliau bersabda, "Wahai Aisyah, aku masih merasakan sakit karena makanan yang sempat kucicipi di Khaybar. Inilah saatnya bagiku untuk merasakan bagaimana terputusnya nadiku karena racun tersebut." Beliau juga memberikan nasihat kepada orang-orang, "Syalat, salat, dan perhatikanlah budak-budak yang kalian miliki." Beliau menyampaikan wasiat ini hingga beberapa kali, maksudnya perintah memperhatikan 2 hal ini. Tibalah detik-detik terakhir dari hidup beliau. Aisyah menarik tubuh beliau ke pangkuannya. Tentang hal ini dia pernah berkata, "Sesungguhnya di antara nikmat Allah yang dilimpahkan kepadaku bahwa Rasulullah meninggal dunia di rumahku pada hari giliranku dan berada dalam rengkuhan dadaku. Allah menyatukan antara ludahku dan ludah beliau saat wafat." Abdurrahman bin Abu Bakar masuk ke dalam sambil memegangi siwak. Saat itu aku meringkuh tubuh beliau. Aku melihat beliau melirik ke siwak di tangan Abdurrahman. Karena aku tahu beliau sangat suka kepada siwak, maka aku bertanya, "Apakah saya boleh mengambil siwak itu untuk Anda?" Beliau mengiyakan dengan isyarat kepala. Maka aku menyerahkannya kepada beliau dan menggosokkannya ke mulut beliau. Rupanya gosokanku terlalu keras bagi beliau. Aku bertanya, "Apakah aku harus memelankannya?"
Beliau mengiyakan dengan isyarat kepala, maka aku menggosok dengan pelan-pelan sekali. Di dekat tangan beliau saat itu ada bejana berisi air. Beliau mencelupkan kedua tangan ke dalam air, lalu mengusapkannya ke wajah, sambil bersabda, "Tiada ilah yang berhak disembah selain Allah. Sesungguhnya kematian itu ada sekaratnya." Usai bersiwak, beliau mengangkat tangan atau jari-jari, mengarahkan pandangan ke arah langit-langit rumah, dan kedua bibir beliau bergerak-gerak. Aisyah masih sempat mendengar sabda beliau pada saat-saat itu, bersama orang-orang yang engkau beri nikmat atas mereka daripada nabi, siddiqin, syuhada, dan syalihin. Ya Allah, ampunilah dosaku dan rahmatilah aku. Pertemukanlah aku dengan kekasih yang maha tinggi. Ya Allah, kekasih yang maha tinggi. Kalimat yang terakhir ini diulang hingga 3 kali yang disusul dengan tangan beliau yang melemah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Beliau telah berpulang kepada kekasih yang maha tinggi. Hal ini terjadi saat pagi sudah terasa panas pada Senin 12 Rabiul Awal 11H. Beliau wafat pada usia 63 tahun lebih 4 hari. Mungkin sekian dari ana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.